Celebrate sa birthday ni Sander, ikasiyam niya katuloy. Diyos naman, wala ka nang ilang ikapangyam, hindi ihatag ka na niya, may ulawas, sa kanunay pagkadlaw. Diyos naman, o kaming tanan, yung gilikanan, ihatag, o ilikay sa tanan kita po. Diyos naman, ikaw, huwag kami mahimo kung wala ikaw. Sana nagsamanta sa Diyos. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kuy kundi natin. Happy birthday. Nasa puti. Happy birthday to you. Oh, blow na. God bless you. Ito sa good morning. God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Oh, blow the candles. Hoy! Ah, sige na lang, sige na lang. Ah, sige na. Blow si Kuya. Oo. Sige na. Sige na yan. Diyan. Kuya, sabay mo Kuya, sabay. Sige na. Hoy, Riv. Sabay mo ni Kuya. Sige na. Brownie, Brownie. Brownie, gawas.